Nɛr mal kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ba ro̱o̱dan pal piny kä bi kɔn mɛ dan ca lat kɛ kui̱ South Sudan kɛ kui̱ kueny gui̱ni banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn wä rɛ ruacɛ dan ba lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee jiök ɛn ɣöö yɛn nyuakɛ jɛ kɛ nasin kɔ̱kiɛn kä cua jɛ pär wecɛ ɛn ɣöö yɛn dee yɛn subscribe kä Nuer Online TV channel. Kɛ ɣöö dee yɛn lɛr tin kɔn tin ba nuŋ kɛ kä Nuer Online TV dee yɛn kɛ cua mal a jɛ kɛ gua̱a̱th pay kɛ bɛ rɛy kɛ jɛ. Ɛn lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ South Sudan tëëkɛ party ni ti cuɔp kɛ 14, tëëkɛ buɔ̱n ti cuɔp kɛ 14 ti ci rɔ̱diɛn gɔ̱a̱r piny kä ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn cuŋ kɛ kueny kua̱ri mɛn ba la̱t kɛ jɛn pay wee rɛw ɛmɛ, pay wee rɛw bä ben kɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ la̱t ɛ nɛy tin kɔn tin ti buɔ̱n diaal a ti tekɛ pinydiɛn. Ɛn walɛ cäŋ 29 kä pay diɔ̱k ruɔ̱n 2024, ban ruac ɛmɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan dee lɔc nath kɛ jɛ kɛ kui̱ buɔ̱ni kiɛ kɛ kui̱ party ni tin kɔn tin ti rɛy wec kä South Sudan. Gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ca lat ɛn ɣöö ci James Akol Zakayo. James Akol Zakayo, ram ɛn dan la kuäär kiɛ ram ɛn dan dee kɔn cɔl i̱ jɛn chairman kä kɛn buɔ̱n diaal kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan. Jɛn ram kɛl kä Political Parties Council, jɛn lo te party ni diaal tekɛ pinydiɛn ŋäc kɛn ɣöö party mindiɛn te rɛy wec kä South Sudan kiɛ bi kuany kiɛ ba kuany kiɛ ci rɔɔdɛ gɔ̱a̱r piny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn ram dan la chairman kiɛ ram dan ɛn la kuäär duŋ party ni diaal tin kɔn tin bi rɔ̱diɛn cuŋ rɛy wec kä Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ba kueny gui̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Tëëkɛ mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mi banɛ liŋ kɛɛl. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca kueny gui̱ni ca jɛ go̱r ni wä ba jɛ lat kɛ jɛ, kɛ ɣöö dee kueny gui̱ni derɛ wä malkä kiɛ dee jɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Cɛ lat inɛnɛ, cɛ lat inɛ wä rɛy wec kä South Sudan tëëkɛ buɔ̱n da̱ŋ diɔ̱k ti ca rialikä ti bi kueny gui̱ni bi kɛn ɛ jakä jaak gɔaa. Kɛn buɔ̱n tɔ̱, kɛn buɔ̱n in kɔn tin yan kɛ South Sudan ɛn tɛmɛ kɛ kui̱diɛn kɛ kui̱ kueny gui̱ni mɛn dan ba lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Cieŋni mɛn ca lat dee kumɛ SPLM-IO ɛn ɣöö dee kueny gui̱ni dee jɛ lat kɛ ruɔ̱n 2026 kiɛ kɛ kɔr run 2. Ca lat ɛn ɣöö ŋot dee bä wä na kɛ wä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kueny gui̱ni dee jɛ lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. La ruɔ̱n 2024. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛn buɔ̱n da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ɛ ca rialikä ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä ram dan la kuäär party ni tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Cɛ lat ɣöö kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ɔ tɔ̱, gua̱th da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ca rialikä, kɛn kumɛ ni tin kɔn tin bi kueny gui̱ni bi kɛn jakä jaak gɔaa. Mɛ nhiam cɛ lat ɣöö Political Party Council. Jɛn buɔ̱n ɛ nhiam mɛ news ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn buɔ̱n ɛmɛ kɛn party ni diaal tin kɔn tin bi rɔ̱diɛn cuŋ rɛy wec kä South Sudan ce̱tkɛ mɛn cia jɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö kɛn party ni cuɔp kɛ 14 ti ci rɔ̱diɛn gɔ̱a̱r piny kɛn diaal kɛ ɣöö ba kɛ kuany kiɛ bi kɛn ɛ nɛy ti bi rɔ̱diɛn cuŋ kɛ ɣöö dee kɛn South Sudan dee kɛn ruac. Ɛn kuäär ɛn buɔ̱n ɛ nhiam, jɛn Political Party Council kiɛ nath in kɔn in tin te buɔ̱n diaal kiɛ party ni diaal pinydiɛn. Kɛn party ni da̱ŋ 14 kɔn ca lat ɣöö ci rɔ̱diɛn gɔ̱a̱r piny. Nɛmɛ buɔ̱n ɛ nhiam kä ɣöö bɛ pek buni tin kɔn bi rɔ cuŋ rɛy wec kä South Sudan bɛ jɛ ŋa̱c. Jɛn mɛ nhiam nɔmɔ. Mɛ rɛwdɛ ca lat inɛnɛ National Constitution Review Commission. Ɛn nɛmɛ ala buɔ̱n ɛ rɛwdɛ nɛmɛ ɛ buɔ̱n ɛ dan ɛn te ŋuɔ̱t diaal tin kɔn ba yieen kueny gui̱ni te pinydiɛn. Ko ca lat ɛn ɣöö lat kɛ mi cɔal kɛ permanent constitution kiɛ bä ŋuɔ̱tni mi ca bi nyɔk kɛ mi gɛr kɛ jɛ wa ka thi̱n lät kɛnɛ. Nɛmɛ buɔ̱n kɛl ko bi kɛn duɔ̱ɔ̱p dan ba South Sudan ba jɛ ruac kɛ jɛ kiɛ ba kueny gui̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ. Ca wä nɛmɔ buɔ̱n kɛl mɛ jak kueny gui̱ni ko bɛ wä gɔɔy kä ko ba guɔ̱r in ŋuɔ̱t in kɔn ti la ŋuɔ̱t in ca gɔ̱r rɛy ŋuɔ̱tni kiɛ rɛy constitution ŋämɛ naan gɔ̱a̱rkɛ. Nɛmɛ jɛn buɔ̱n ɛn rɛwdɛ. Buɔ̱n ɛ diɔ̱k in gua̱a̱th ɛmɛ ɛ National Bureau of Statistics. National Bureau of Statistics nɛy ti̱ti̱ kɛn nath in kɔn tin te mɛn cɔal kɛ i̱ kuën nɛy ni diaal rɛy wec kä South Sudan. Mɛn cɔal kɛ population census. Lat kɛ jɛ kä National Bureau of Statistics ko ba pek nɛy ni diaal rɛy wec kä South Sudan ba jɛ ŋa̱c. Mi thilɛ jɛn buɔ̱n ɛ diɔ̱k in ɛmɛ kä kɛn bun da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn in ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kueny gui̱ni rɛy wec kä South Sudan dee jɛ lat kɛ jɛ. Kɛn buɔ̱n da̱ŋ diɔ̱k ti Political Party Council, National Constitution Review Commission kɛ diɔ̱k in la National Bureau of Statistics. Kɛn buɔ̱n ti kɛn buɔ̱n tin kɔn tin ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ lat kɛ kɛ naŋ diɔ̱k bikɛ cu kɛp nɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ. Ɛ kɛn buɔ̱n tin ba kui̱ny gui̱ni jakä wä gɔɔyɛ rɛy wec kä South Sudan, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat inɔ. Ram dan la chairman kä PPC kiɛ ram dan ti pa̱a̱t ni diaal ti kɛ piny dɛ mi kɔn cɔl i̱ political party council, kɛn i̱ tin kɔn tin ti kui̱ny gui̱ni kɛɛliw tëë pinydiɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn kualɛ thiec kɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ rɛy kui̱ny gui̱ni ma dan ba lat cɛ lat ɛn ɣöö kɛn buɔ̱n da̱ŋ diɔ̱k ti kɛn buɔ̱n tin kɔn tin bi kui̱ny gui̱ni bi kɛn jakä jak gua̱a̱ ɛ nyɔk. Kɛn buɔ̱n tin kɔn ci rɔ̱diɛn gɔ̱a̱r piny kɔ bi kɛn ko̱o̱ŋ kä kueny kua̱ri rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ buɔ̱n da̱ŋ 14 kä rɔ̱diɛn. Ca ruac mɔ ca cu kueŋ piny, jɛn wut cual kɛ i̱ James Akol Zakayo, kɛ kui̱ ko ba kueny gui̱ni ba jɛ lat ɛ gua̱a̱r rɛy wi̱c kä South Sudan. Mëë ji̱ ram mɔ ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee jiök ni wä ji̱n nyuakä kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɔ bi yɛn lɛr in kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ kä Nuer Online TV bi yɛn kɛ cua mal a ji̱ kɛ gua̱a̱th dan pay kɛ break kɛ jɛ. Jɛn gua̱th dan dee lɛ ran dee rɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Go̱rɛ bɛn wä ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kɔ bi lɛri bi kɛn cua mal a cup gua̱th dan ti thi̱n kɛ thok nɛni ti naath. Bia tekɛ mal. Bye bye.